Ndi nthawi ya nkhani pano pakanema wa Times ndipo muli ndi ine Florence Mwale. Mapoyamba nayi mitu yake. Mlangizi wa boma wamkulu pa nkhani ya malamulo watsutsa zoti boma lili ndi maganizo ogulitsa kampani ya Salima Sugar. Vuto la kusowa kwa shuga likuyembekezeka kuchepa mdziko muno kutsatira kutsegulira kwa nyengo yogaya shuga ku kampani ya Enawo. Mu nkhani zina pali chiopsezo choti bungwe la World Food Program litha kusiya kupereka chakudya kwa anthu omwe anathawa kwawo omwe ali pa msasa wadzaleka. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mlangizi wa boma wamkulu pa nkhani ya malamulo a Frank Mbeta watsutsa zoti boma lili ndi ganizo logulitsa kampani ya Salima Sugar zimene mabungwe ena akukamba mdziko muno. Iye wayankhula izi pamene pali malipoti oti ofisi yake yapereka chilolezo kuti kampani ya Salima Sugar igulitsidwe. Ambeta akufotokoza zambiri. Boma sili kugulitsa Salima Sugar. Pachifukwa chimenecho ndi sizoona kuti ku ofisi kwanga taloleza kuti Salima Sugar igulitsidwe ayi. Koma mwina anthu angafune kudziwa kunena kuti Salima Sugar ili ndi nkhani imene ili ku arbitration. Mwina mbuyo mwanthu anaona kuti ma directors a ku Salima Sugar anzathu achimwenye nake anamangidwa ena anathawa mdziko muno ndiye anasuma kulisumira boma kudzera ku Green Belt Authority ku London kudzera mu arbitration. So pachifukwa chimene chocho ma directors onso anapempha boma kuti bwanji tikambirane nkhani ya ma shareholding ndiye tawalola kuti abwere. So chimene ofisi yanga yapanga ndi kuwalembera kalata kuti bwerani tidzakambirane. Mlandu wina watsopano wayambanso kubwalo la milandu okhudza Alfred Gangata pa nkhani ya amene anapambana pa chisankho cha phungu adera la Lilongwe City Mtandire. Mlanduwu unathetsedwa ndipo Agangata anawapeza owina pa chisankho chimene amapikisana ndi George Zulu. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mbali yodandaula motsogozedwa ndi oyimira mlandu a George Jefferson Kazipatike anauza bwalo la milandu kuti odandaulayo akuyenera kuti avedwe pa nkhaniyo. Iwati ngakhale kuti bwalo lina lidapereka kale chigamulo chake, koma pakadali pano ali ndi zinthu zina zatsopano zimene bwalo lina likuyenera kuti limve. Azathu amene akuyimira Honorable Gangata ananena kuti alipo ndi zotsutsa kuti nkhani isapitirire. Iwo nkufotokoza kwawo manena kuti ayi nkhani inagamulidwa kale ndi judge wina wa High Court olemekezeka Andeza. Ndiye ifeyo tinayankhapo kunena kuti no nkhani imene tinabweretsa kuno ku court ndi ya nyuwani ndi yatsopano. Ndi nkhani yokhudzana ndi ganizo limene anapanga amake kuwapanga declare kapena kuti kuulutsa kunena kuti Agangata anawina masankho. Ndi nkhani imeneyo ndi yatsopano. Mukuyankhula kwawo oyimira Agangata pa mlanduwu a Gabriel Ziovu ati bwalo la milandu likungoyenera kuti lithetse mlanduwo chifukwa nkhaniyo idakambidwa kale. Akupanga insist kuti abwera ndi ma issues anyuwani koma ife tikudziwa zona kuti ma issues ndomwewo. Olo atapanga insist kuti olo atalimbikira kunena kuti zimene azibweretsa ulendo uno ndi zanyuwani. Ifeyo tikusatira lamulo lina kuti ma issues olo atakhala anyuwani koma ngati ma issues amafunika kuti apangidwe abwere limodzi ndi amene anabwera kale poyamba, iwo sangaloledwe kuti abwere panopa ndikuwabweresa panopa. Pakadali pano oweruza mlandu amsisa sadapereke chigamulo chawo ponena kuti azaperekabe pa tsiku limene atauze mbali ziwirizo. Vuto la kusowa kwa shuga likuyembekezeka kuchepa mdziko muno kutsatira kutsegulira kwa nyengo yogaya shuga ku kampani ya Enawo. Kampani yalengeza kuti ntchito yogaya shuga ya chaka chino yayamba ku mafakitale ake akudwangwa ku Nkhotakota komanso ku Nchalo m'boma la Chikwawa. Mkulu wa kampani ya Enawo a Ronald Ngwira atitsimikizira kuti kampani yawo ionesetsa kuti shuga upezeka mosavuta pa msika. Iwo ati mtengo ovomerezeka ogulitsira shuga udakali pa 4,600 kwacha paketi ya 1 kg. Izi zadza pamene vuto la kusowa kwa shuga lakhala lokulirakulira mdziko muno
zomwe zachititsa kuti amalonda ena akweze mtengo wa shuga kufikira 6,000 kwacha paketi ya 1 kg. Zikomo tili osangalala kuti tiziwitsane kuti kuwangwa komanso kunchalo mande tinaotcha mizimbe lachiwiri tinayamba kudula zigayo zonse zayaka moti pakali pano tikupanga chinthu Malawi katundu alipo tikuyembekezera chaka chabwino komanso kungokumbusana kuti mtengo wa shuga uvomerezeka ndi 4,600 kwacha. Tinangoti gole pamaso pano kuti tigwirizane komanso tiziwitsane kuti chigayo chaka chino taiziyatsa mwansanga fuwa kuti mvula yadula ndipo tikuyembekezera chaka chopambana. Pali chiopsezo choti bungwe la World Food Program litha kusiya kupereka chakudya kwa anthu othawa kwawo omwe ali pa msasa wa dzaleka kamba kuti bungweli likukanika kupeza ndalama kuchoka kwa abwenzi ake. Dziko la Malawi likusunga anthu okwana pafupifupi 60,000 othawa kwawo omwe amalandira ndalama zokwana 21,000 kwacha pa mwezi munthu wina aliyense. Feston Malekezo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mulipoti limene bungwe la WFP latulutsa mwezi wa April chaka chino ati pakadali pano akungokwaniritsa kupereka chakudya chosapitirira theka kwa anthu othawa kwawowa. Poyankhula ndi Times, mkulu wa WFP kuno ku Malawi Hyun Jun Lim ati ndalama zomwe ali nazo pakadali pano zingathe kungogulira chakudya chimene chingathandize anthuwa pofika mwezi wa August chaka chino. Mzakazi ndalama zothandizira chakudya cha anthu othawa kwawo chakhala chikutsika, zimene malinga ndi bungwe la WFP ndi kuchepa kwa ndalama zimene abwenzi awo amawathandiza. Malinga ndi bungwe la WFP akufunikira ndalama za pafupifupi $12 million zimene zingathe kuthandizira anthu othawa kwawo bwino lomwe pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Kuyankhulapo omenyera ufulu wa anthu a Charles Kajoloweka omwe ndi mkulu wa bungwe la Youth and Society ati malamulo amene dziko la Malawi likugwiritsa ntchito ndi ophinja anthu othawa kwawowa popeza kuti sawalola kutuluka mu msasawu nkukapanga malonda kunja. Akajoloweka anati anthuwa ali nkuthekera kozidalira paokha ngati malamulo ena angasinthidwe. Poyankhulapo za nkhawa yakuperewera kwa chitetezo ngati anthuwa angaloledwe kumakapanga malonda kunja kwa msasawu, mkulu wa bungwe la Enawo Advocacy ati palibe umboni wogwirika oti anthuwa atha kusokoneza chitetezo cha dziko lino. Poyankhula chaka chatha nthambi yoona za anthu othawa kwawo mdziko muno anati ngati izi zingachitike zitha kuzetsa mavuto ochuluka popeza kuti ndi anthu othawa kwawo ochepa okha amene amapanga malonda mu msasawu. Kafukufuku akuonetsa kuti msasawu umalandira anthu othawa kwawo osachepera 400 pa mwezi ndipo kumabadwa ana 150 mwezi uliwonse. Boma lakhazikitsa ntchito yowunika lamulo loona zaluso ndi cholinga chofuna kuti ntchito zaluso ziziyenda bwino m'dziko muno. Mkumano umene unachitika lolemba mu mzinda wa Lilongwe abweretsa akatswiri osiyanasiyana kuti awunike lamulo labwinobwino. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa mkumanowu mlembi wamkulu ku nduna yoona zachilungamo a Gertrude Hiwa ati mkumanowu ndiofunikira kwambiri ndi cholinga chokuti lamulolo likhale ndi zenizeni zimene Amalawi akufuna. Iwo ati yakwana nthawi kuti lamulolo aliwunike bwino makamaka kwa anthu ochita maluso osiyanasiyana komanso iwo opanga za malonda. Mukuyankhula kwawo a Registrar General achikumbuso namelo amene ofesi yawo ndi imene ikhale kugwira ntchito pasi pa lamuloli ati zokambirana zimene akhala akupanga zithandizire kwambiri kuti lamulolo lifikire wina aliyense. Polisi yomwe tikukambirana nayo yomwe tikufuna boma ikhazikitse masiku akubwerayo ithandiza kulumikiza masomphenya a dziko athu a Malawi 2063 ndi timati intellectual property zaluso kuti pakhale ndondomeko zoyenerera zomwe zingathandize kuti tikwaniritse masomphenya amene. Pamkumanowu pabwera akuluakulu a boma ochokera ku sukulu za ukachenjede ndi ena ambiri. Nduna yoona zachilungamo a Charles Mhango ati ngakhale dziko la Malawi likuchitabe bwino pa nkhani ya ulamuliro wabwino, nkhani yakatangale ikupitirira kusokoneza zinthu zambiri dziko muno. Ndunayi yayankhula izi la Mulungu ku Mzuzu pamwambo wa maphunziro apadera okumbukira ntchito za chakufwa chihana.
Feston Malekezo wadza ndi zambiri mlipoti ili. Amuhango anati ntchito yothana ndi katangale komanso ziphuphu ikufunikira njira zabwino monga kuthana ndi katangale komanso ziphuphuzo zisanachitike. Kenaka iwo anati ulamuliro wa demokrasi ukukumananso ndi mavuto ena monga kusatenga nawo mbali kwa magulu monga achikulire, anthu aulumali, achinyamata komanso amayi. Tayenda mtunda wautali kwambiri pankhani ya democracy, human rights ndi good governance, komabe pakuoneka ziphinjo zina zimene zikukhala ngati zikutibweretsa kumbuyo. Ndinachulapo zingapo koma panopo ndingochita mwina ziwiri. Chimodzi mwa icho ndi nkhani za ziphuphu ndi katangale zikutibweretsera kumbuyo kwambiri chifukwa zikuononga makobiri. Maphunziro apaderawa anakonzedwa ndi bungwe la Youth and Society komanso Mzuzu University. Mawu ake mkulu wa bungwe la Youth and Society Charles Kajoloweka anati ngakhale dziko lino lachita bwino polimbikitsa maufulu ena, anthu ambiri mdziko muno akadali osauka zimene ndikuphwanya ufulu wawo pachuma. Ndipo Awewo Singini omwe ndi wachiwiri kwa chancellor wa sukulu yakachenjede ya Mzuzu anati achihana ndi munthu mmodzi amene anachilimika kwambiri kubweretsa ufulu wa demokrasi mdziko muno. Tingaphunzirepo chani pamoyo wa chihana mmene tikuyendera mu demokrasi yathu. Kodi zimene tikuyendera pano mu demokrasi mwathu zimene chihana ndi anzawo anapanga fight for democracy ankafuna. Achinyamata panopo ambiri anabadwa after 1992, 94. So sakuziwa mwina kuti kodi chihana anatengapo gawo lanji pa demokrasi tukamba pano ku Malawi. Ndipo Awales Chiumya amene anayimirira kubanja anayamikira bungwe la Youth and Society komanso sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu pokhazikitsa tsikuli, ponena kuti ambiri sakudziwa bwino zimene achakufa chihana analichitira dziko la Malawi. Mwambo ndofunikira ndithu chifukwa kubwera kwa chakufa chihana kuno ku Malawi anabwera kuzakhazikitsa demokrasi Malawi, ufulu wa Malawi kuti Malawi azikhala womasuka pazonse zamene akupanga. Achihana anabadwa pa 23 April chaka cha 1939 ndipo anamwalira pa 12 June chaka cha 2006, ndipo ndiwo amene anayambitsa chipani cha Alliance for Democracy. Ena amene anabwera nawo ku maphunziro apaderawa ndi kuphatikizirapo yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Akhumbo Kachali, Akamuzu Chiwambo, Wiseman Jijere Chirwa, akubanja la Achihana ndi anthu ena. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pa Kanema wa Times ndipo tipitiriza kupatsani nkhanizi zikatha izi. Apixas Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu February ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika odalirika, mwayi wogulitsa mtedza kudzera mu njira za chilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano. Kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa makoko kuyamba mu mwezi wa May 2026 mpaka September 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo omwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kudziwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apezeni Apixas ku madera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Madisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Mbalachanda ku Mzimba. Muthanso kuwayimbira pa nambala iyi 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Apixas Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. Nthambi ya PPTA yona zakagulidwe komanso kagulitsidwe katundu wa boma kudzera ku nthambi yona zogula ndi kugulitsa katundu wa boma mdziko muno ya Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority PPDA ikudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ndondomeko yakagulidwe komanso kugulitsa katundu wa boma yasintha. Kuyambira pa 1 April 2026 kugula komanso kugulitsa katundu wa boma kudzichitika kudzera mu njira ya makono ya pamakina a intaneti ya Malawi National Electronic Procurement System MANIPS.
ndipo ndondomeko ionetsa kuti maunduna, maofesi komanso nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito maneps pogula katundu komanso kugulitsa katundu ili mkati. Inu nonse ochita malonda dziwani za maneps lero pozindikira kuti pofika pa 1 April 2026 kugula komanso kugulitsa katundu wa boma kudzichitikira kudzera pa maneps pokha basi. Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority PPDA kupita patsogolo ntchito zogula komanso kugulitsa katundu wa boma kudzera njira zamakono. Ngati mufuna kudziwa zambiri, imbani foni pa 0887 083 261 0887 083 261. PPDA chikupemba mulembete mabizinesi anu mukale nazo situpa. Kupitirira ndi nkhani zathu, nduna ya zamtengatenga achapi mhango yatsegulira mlatho wa mpatamanga boma la Neno. Mlathowu unaonongeka mchaka cha 2019 ndi namondwe wa idai. Amhango ati mlathowu uthandizira ntchito yomanga damu yopanga magetsi imene boma likufuna kumanga derali. Iwo akufotokoza. Lero lino mtunda chofupika aziyenda mwachangu kuchoka kuno kukafika ku Blantyre. Boma la Profesa Peter Mutharika latipanga chiganizo kuti kuno kumpatamanga kuno kubwere chitukuko cha madamu amenewo atithandizira kuti tiyambe kupanga magetsi ena owonjezera ndiye saupitirira 300 megawatts. Mudziko muno magetsi akuthimathima kwa magetsi sikuti wini munthu unako kupangisa koma nchokuti magetsi nawo ochepa. Choncho nthawi yakwana kuti magetsi watiwonjezere. Ndipo a Flora Hauya ndi amene akuyang'anira zokonza misewu ku Roads Authority. Tinangoyamba monga boma tinangoyamba kumanga ma substructure mapilalawo komano titayamba kumanga mujande unazabwera mpatamanga hydro fika kumapeto chifukwa choti mmene tinayerekezera kuti ife tikamanga then tika bere bridge izozo zatheka ndipo lero lomwe nduna kusegulira. Amene akonza mlathowu ndi asilikali a Malawi Defence Force ndipo Lieutenant Colonel Desmond Sikelo ndi amene amayang'anira zomangamanga. Ntchito manga bridge imene yayenda bwino kwambiri chifukwa cha bridge imene no mapatsi amene tinali nawo anyuwani ndi support imene tinalandira kwa Electricité de France amene anapangidwa contract ndi World Bank amene afuna kumanga damu apapa ndi mapatsi amene wawa anapangisa kuti ntchitoyi tigwire mosavuta kwambiri kupyolera mu ukadaulo wa anyamata kuchokera ku Engineers Battalion. Bungwe la Dr. Jane Ansah Foundation lalimbikitsa anthu aulumali ndi osowa mdziko muno kuti adzigwira ntchito m'magulu ndipo bungwe lawo ndilodzipereka kuthandizira maguluwo. Mkulu wa bungweli a Yusuf Ntenda anena izi lolemba amene amapereka thandizo la ndalama zokwana 2.5 million kwacha kwa anthu aulumali komanso achikulire ku Bangwe Weaving Factory mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba akufotokoza. Patsikulo bungwe la Dr. Jane Ansah Foundation lapereka ufa, magalasi amaso komanso zipewa za ndalama yokwana 2.5 million kwacha kwa anthu aulumali pa Bangwe Weaving Factory. Malinga ndi Ntenda, kugwira ntchito m'magulu kumathandizira kwambiri kuti anthu apindule ndi kufikira thandizo lofunikira mosavuta. Iwo ati bungwe lawo ndilokonzeka kuthandizira ntchito za anthu aulumali amene ali m'magulu. Zimene tikupangazi zikugwirizana kwambiri ndi ndondomeko za boma zonena kuti pasakhale m'Malawi amene avutike kapena kufa ndi njala chifukwa chonena kuti pali zinthu zambiri zimene anthu angapange ndi cholinga choti asafe ndi njala. Zina mwa izo sizingatheke kuti tonse tipite kumunda, sizingatheke koma anthu azipanga mabizinesi osiyanasiyana kaya ayena apita kumundako. Ndi cholinga choti atonesese kuti aliyense ali ndi zomwe yenereza, ali ndi chakudya chokwanira komanso ndi chakudya china chimene angathe kugulisa ndi cholinga choti apeze zimene akuzifuna m'moyo. Chimene tikuyesera apapa ndikuonesesa kuti munthu tisampase nsomba koma timpase mbedza ndi cholinga choti akaweze nsomba azitha kudya nsombayo pa nthawi imene iye akuyifuna. Poyankhula
poyankhula m'malo mwa opindula a Michael Martin kuchokera ku bungwe la Concerned People with Albinism ayamikira thandizolo. Sikwabwino ndi kuti munthu uzingomupatsa koma ndi chinthu chanzeru kunena kuti tikuyenera kuti munthu akuyenera kuti mumpezere njira kuti azikwanitsa kupeza zosowa zake za moyo wake wa tsiku ndi tsiku mwayekha chifukwa china kuti nthawi nake zomangula ndiradi zimatha kumabweretsa chilonzo choncho ngati munthu azikwanitsa kupeza zinthu zosowa pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku ndi kuti pamenepo tikuza kuti umakhala kuti uzidachira mwawekha komanso chitetezo zinthu zina ndi zina za moyo wako umatha kumatani umakwanitsa kuzipeza mwayo wekha mwini. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa ndiwo anayambitsa bungweli lomwe adalilembetsa mkaundula wa boma mchaka cha 2024 ngati bungwe logwira ntchito zachifundo mdziko muno. Kampani ya Rainbow Paints Malawi yapereka thandizo la ndalama zokwana 5 million kwacha ku bungwe la Malawi Building Civil Engineering and Allied Trade Association lomwe likukonzekera mkumano wawo wapachaka. Mkumanowu ukuyembekezeka kuchitika pa 29 April kumangochi pamutu woti kumanga Malawi 2063 wabwino ndi odalirika pofuna kupiritsa chitukuko patsogolo. Poyankhula pamwambo opereka thandizoli ku Blantyre, mkulu woona ntchito za malonda ku Rainbow Paints a Faruk Jungu wati ntchito zomangamanga ndi zofunikira kwambiri ndipo thandizoli lilimbikitsa ubale wawo. Ajungu akufotokoza. Timalimbikisa makampani ndi ma institutions amene amapanga zomangamanga kuyambira amene wa construction amene amapangisa kuti paint watu afike kumudzi kuti mumaziwa inuyo anthu amene andamena kumanga maskulu, zipatala, manyumba mudzi kapena ndi town. So kupanda kukumana nawo amene ndiyo kuti paint watu sangafika amene atipangisa kuti ife tikhale pa top kapena tikhale pa number 1 pamene tikunyadira lero lino kuti ndi paint brand number 1 m'Malawi. Komanso zimatithandizira kuti tikamakambirana nawo tikamakumana nawo tikulimbikisa ubale umene takhala nawo ndi kuwathokoza kuti amatipasa support. Opanda iwowa timanena kuti munthu sungagulise mu shop kapena sungagulise mu office, umagulisa kwa anthu amene angatengere paint m'madera kwawo. Akondwani Kadango ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Building Civil Engineering and Allied Trade Association. Ife ndosangala kwambiri chenicheni cha mkumano wathu ndi chakuti tifuna timange Malawi wabwino wa 2063 komanso akhale odalirika ogwirika komanso kuti kuthekera kwa macontractors athu kukhale kogwirika osati contractor akhale chaka chino ali bwino kena chaka cha mawa wako. Tifuna contractors kuti zikhala dzakadzaka ali mu industry kumagwira ntchito zolongosola. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane nayinso miti yake. Mlangizi wa boma wamkulu pa nkhani ya malamulo watsutsa zoti boma lili ndi ganizo logulitsa kampani ya Salima Sugar. Vuto la kusowa kwa shuga likuyembekezeka kuchepa mdziko muno kutsatira kutsegulira kwa nyengo yogaya shuga ku kampani ya Ilovo. Mu nkhani zina pali chiopsezo choti bungwe la World Food Program litha kusiya kupereka chakudya kwa anthu othawa kwawo omwe ali pa msasa wadzaleka. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi komanso star 1895 hash ndikuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Florence Mwale. Ndine Sambanda Junior ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali ndiyo zizira madera ambiri koma mvula izigwa madera ochepa akumpoto usiku uno ndi mawa. Kukhala chifunga madera okwera ndi muzigwa. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali ndiyo ofunda madera ambiri koma mvula madera ochepa akumpoto. Langizo mphepo ya Mwela ikuyembekezereka kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi pa nyanja zathu zina kuyambira lachitatu pa 29 April 2026. Choncho tikhale tcheru. Sono tiye tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Ngabu 21 degrees Celsius kufikira 33 degrees Celsius ku Blantyre, 17 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius ku Lilongwe, 16 degrees Celsius kufikira 27 degrees Celsius ndipo kumangochi 20 degrees Celsius kufikira 30 degrees Celsius kumzuzu 16 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius. Mphepo iziwomba
kuchokera kumwera chakumvuma. Lachitatu mphepo yamwera ndi mitambo yochulukirapo. Sono tiyeni tikupasireni mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Kumzuzu dzuwa lizatuluka 11 minutes to 6 ndi kulowa 27 minutes to 6. Pamene kulilongwe dzuwa lizatuluka 7 minutes to 6 ndi kulowa 29 minutes to 6. Timalize ndi ku Blantyre dzuwa lizatuluka 10 minutes to 6 ndi kulowa 24 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi munali ndine Sam Banda Junior. Usiku wopambana. School's out, fun's in, adventures on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bottle it. There's no other word. You bottle it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan! Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. It's about time. Were seriously had seriously consequences for such. And history in London. Kenya's Sebastian Sawe rewrote the boundaries of possibility by becoming the first man to run an official marathon in under 2 hours. I think for me, I'm so happy. Running sub 2 yesterday in London was not something easy, but I need to believe, and I'm so happy. Many thanks for joining us on Focus on Africa. I'm Rhoda Odhiambo. Now we begin the program in Mali, where Russia's African Corps have announced their withdrawal from the northern city of Kidal alongside Malian forces. The Corps have been supporting Mali in its fight against jihadist and separatist groups since mid-2025. They replaced the now defunct Wagner Group, which was invited to the Sahelian state from Russia in 2021. The Corps did not specify where their operations would continue. Now, this particular announcement comes days after the death of Defense Minister Sadio Kamara in a suicide bombing in his residence. Authorities say the attackers showed up in a car loaded with explosives. This was part of a wave of attacks which hit the region close to the capital, Bamako, over the weekend. 2 days of national mourning have been declared for Mr. Kamara. UN Chief Antonio Guterres has expressed solidarity with Malian people. Burkina Faso's leader Ibrahim Traoré said the attacks were backed by the enemies of the Sahel liberation struggle. Let's hear what some citizens had to say. This morning, the terrorists came to attack our soldiers. Thank God both the soldiers and the civilians escaped unharmed. Our soldiers did a remarkable job. We pray for Mali and for